bilang sama lu, jangan gangguin lagi seru gaya. Lu lagi yang datang. Bikin susah gua banget tuh, mana gua lagi makan, malu datang kemari. Be, saya kemarin meminta maaf. Nabi aja apabila orang salah bisa dimaafin, masa babe kagak? Ah, lu bisa banget ngomong segala nabi lu ajak-ajak. Kalau nabi lu bawa-bawa, gua lu rayu lu apain? Be, maafin Bang Buluk, Be. Kesian kan, Be. Rogaya, lu emang udah samanya Rogaya sama si Buluk? Enggak lu, enggak si Buluk. Babe kalau pakai selendang gini cakep lah kelihatannya. Cakep apaan? Gua udah tua bangka begini cakep. Pergi lu dari sini. Gua bilang, pergi. Be, saya pergi tapi saya minta time out 5 menit aja. Setengah menit. Nggak kurang lagi. 2,5. Semenit. 2. Go! Apa sih, Bang? Lo kayak? Apa, Bang? Mungkin malam ini sebagai malam terakhir bagi kita. Jangan dong, Bang. Ini sebagai... Pergi! Pergi lo. Buluk. Bang Buluk. Mau pergi juga lo. Bang Buluk. Jangan tinggalin Rokaya dong, Bang. Ayo, Rokaya. Bang. Ayo masuk. Segala. Kesian Bang Buluk. Lu emang udah samanya masuk Buluk lo. Kesian, Be. Masuk. Emang gue nggak bisa cari cewek yang lain, yang lebih dari cakep dari lu. Bapak tuh deh, bengek, belagu. Ada, mau tinggal ya. Aduh. Buluk. Nah, gua tahu lu lagi sedih lu, ya. Iya. Lu domelin kan sama bapak si Rogaya? Tahu pakai nanya lagi ah. Lu tahu nggak caranya lu biar diterima bapaknya Rogaya? Cara apa lagi? Lu harus pinter nabung. Apa hubungannya pacaran sama nabung? Bapaknya bilang sama gua, dia ngimpi calon suami si Rogaya pinter nabung, pakai celengan Semar. Hah? Bener, Bang? Ya bener, gua cuma mau nolongin lu. Terima kasih, Bang. Saya kepengen nabung, kepengen pacaran. Cuman duitnya nggak ada. Abang punya duit nggak? Besok saya ganti. Ada, tapi gue cuma nolongin lu. Bener lu ganti ya? Bagus, Bang. Buat apa saya bohong sih? Jadi gue minjemin lu ini? Besok saya ganti pagi. Benar. Kalau kambing abang saya laku, saya tambahin. Nih gue kesian sama lu, gue kasih. Bagus, tapi Bang. ganti. Ya ampun, buat apa saya bohong sih, Bang? Berapa duit minjemnya? Ya, seadanya duit abang aja pokoknya. Ya, ini. Berapa ini? Ya itu ada segitu. Itu ada lagi rumahnya, Bang? Di badan. Itu dompet abang itu, Bang? Ya minjem sih maksa banget lu. Saya Bang lihat dompet doang. Ya, ini Nah, buat ini gua. udah, Bang, sekalian, Bang. Setan bener duit gua dibawa semua.